Certains jours vent debout et d'autres vent arrière, sur des flots monstrueux, érigés en barrière. Puis soudain apaisé, lisse comme un miroir, à 2 pas de chez moi, ou loin de mon terroir, j'ai trimballé partout le bateau de ma vie. Je l'ai vu bateau ivre et en pleine déroute, mais j'ai su le forcer à retrouver sa route. Face aux vagues du mal d'une grande violence, j'ai maintenu le cap, malgré les turbulences qui l'ont parfois secoué, bousculé à l'envie. Je l'ai vu plus docile en bateau de plaisance, tout à coup enchanté le soir par la présence d'une fille embarquée pour naviguer un temps avec moi 2-3 jours, quelquefois plus longtemps. Tout dépendait des vents, des courants, des marées. Le bateau de ma vie, je l'ai vu sous-marin, traîner dans les grands fonds dans une nuit d'airain, avant de s'arracher à ses 1000 tourments, pour aller respirer sous des cieux plus cléments, où l'on ne connaît pas la peur de chavirer. Je l'ai vu affronter plus d'un mauvais orage et plus d'une tempête avec la même rage. La rage d'avancer, de tenir la mer pour ne jamais sombrer dans des gouffres amers, et du noir absolu de la désespérance. Je l'ai vu balloter et craquant de partout, souvent ne douter de rien ou bien douter de tout. Mais je l'ai tenu seul ou avec le renfort de mon garçon dès lors que ça soufflait trop fort, à l'écart des écueils et des chemins d'errance. Je l'ai vu audacieux, cinglé vers des rivages, inondé de soleil à la beauté sauvage, avant de jeter l'ancre à la fin d'un été, à l'abri des remous dans un port abrité, pour y dormir en paix, plein d'usage et raison. Car il n'est plus le temps où les voiles claquaient, le bateau de ma vie est désormais à quai, comme le sont beaucoup de bateaux de cet âge qui ne pratiquent plus qu'un peu de cabotage lorsque le temps s'y prête à la belle saison.